Kisa khe nangma sina bo. Puila o jotono hambai chini Sampli TV channel nai tongnai rokno. Chwng haini hai tini 12 September 2019, abo hai khe Tulasikor under block, Tulasikor block ni under o khopjak Badlabari Panchayat, Lila Prasad para o chwng sokpaijak. Abo hai kheno chwng chini khoroksa takhuk bo sak hamya hinwi khwnaui chwng chubachuni bagwi abo hai khe phunuknani tei ba nainani bagwi phailaijak chwng tabuk. Chwng norokno phunugwi tongnai chini mangpili ni bwskango norok. Abo hai kheno chwng tabuk swnglainai bini tamo problem tong, abo hai khe bini sak bo bahai chaya ba bo bahai wngkha, abo hai rok chwng sai manlainai, hinkhe aboni bagwi chwng tini sokpaijak o Lila Prasad para o, abo hai khe khoroksa takhuk bini sak hamya hinwi khwnaui chwng abo hai khe nainani bagwi phailaijak. Tei abo hai kheno chwng nugwi mankha na chwng yango thangkha hinkhe twrwk twrwk o chini yango achuk laijak chini bwrwi phankrak bodol, abo hai khe chini bwrwi phankrak bodol Tulasikor. Abo hai khe bwrwi phankrak bodol rok bo borok bo swkangwi phaijak, abo hai khe je chubachuni bagwi ba tamoni bagwi phaikha chwng borok bai bo kok salainai, abo hai khe norok nai tongdi chini Sampli TV. Chini bukhuk o takhuk okra bini Rebo Debbarma, bo Tulasikor block ni under o khopjago tei Badlabari Panchayat, Lila Prasad Para. Abo khe bini abo boba hai khe wngkha chwng bini bihikni ba bini logi songni khuktwi bo chwng khna lainai. Abo khe puila boba hai wngmani ba boba hai tamo wngkha aborokno bo chwng nailainai chwng tabuk. Swngnani muchungo bini amo yak puila o boba hai khe kwsa chamani. Wngkha, oro o tin wngkha phungai khaino bwchakha. Nokhola phaiya jana ang thapa o homo song tongsa. Mo tin bokholai kokai thango. Gai dagarwi khana hin naithani kai. Dwkhai dwk sa chokhani kai. Debra bwkha go hin mutiyo kisi cha. Aro thoro changkha kisa se thon kiring masa. Ar thwi ki phai ar kisi. Abo sama song thang. Khe aphuru rogo khai norok doctor rogo ba hospital rogo thathaka? Ko kisa hne o tino khai thangya ang saton thao do. Kisa batang nani bo gila gila chamani ko jaya. Thani mandi no chamani robani phung khai thaka. Abo bo bisi rogo hana taklai da na sema rogo? Taklai se. Taklai. Bisi bas bale ko mas kasi na phung khana. Mas kasi phung. Phung ya ko. Khai ang thani gati mai ko sa chajang ma ba. Soji rok sere na hwnla tok thani, thani. Kisi chaba kiliya ngam na bui koto koto chajak mana kota. Ni thaya. O honi simo khaina robom phaikha ta. Robom phaikha dengkha kai. Aikha kaina thani ni mo ridi asamniya. Ni thangwi rida phaikha. Hingkai tei o horo thubu kai tei robom phaikha. Robom phaikha dengkha kai abeno. Haikha, ebe moto tano, bothor bothor khe twi na sama haikha o. Somsa baikha, o somsa phaikha ni gari o kuphur kha ni joto thoro thoro kuphur. Mo tin thang ta. Oh. Abo hai wngkha ta? Abo hai. Hingkai tabuk norok bo jaga rogo thangdi hinjak ba tamo khlaidi hinjak ba norok thani, norok tabo lukurokni thani o tamo nai tabuk? Chwng abo ko ang kwrwi jaba, bwsa bwtwi bo jotono aji guri chai tongma bai. Hingkha ang bo jaga jumi bo. Cherok khwnaino bo bak mama bo kwrwi hinkha, ani bo kwrwi hinkha. Aboni bagwi no ang saijo naijago. Abai khe mutingno nango. Hinkha ang GB twlangdi hinjaka, GB twlangdi ma bang. Kunu pot kwrwi hinkhe tabuk nogo aswk ma tongkha ta. Tei tamo khaina ba. Ang kabui chap. Hwnkhe chwng khwnalaikha, chwng bini logisongni khuk tei kisa bai khe tin bai kisa chamani, hwnkhe abo hai khe tabuk bini abo yak soknani phaisingo ba sogwi tongkha. Hwnkhe norok jotono mangpili nugwi tongo je bini yak sogwi thangmani twrwk twrwk. Abo hai kheno koinani muchungo chini Tripura hasteni borokrokno jotono no, kha gwnang borokrokno ba lukurokno obo hai khe chubamani bisingtwi borok tabuk chubachu naiwi tongo, chini borokrokni thani ba chini kha gwnang borokrokni thani obo hai khe kisa misa chubamung mankhe hwnkhe borok kaham treatment khlai mannai, obo haino uansugwi tonglaio. Hwnkhe joto takhuk tei bukhuk chwngno koijao norok nugwi mankha na obo hai khe bini je yak soknani phaising thangwi tongo, hwnkhe bini abo treatment khlai manya rang kwrwini bagwi, hwnkhe norok chubamani bisingtwi borok khlai manani bongni khao asa tongo, hwnkhe aboni bagwi norok jotono koijao, norok obo hai khe chuba chumu ba chubamung rikha hwnkhe borokni abo successful wngwi je bini a yak hamwi phano mano. Hwnkhe aboni bagwi joto lukurokno koio norokni chubachu nango. Hwnkhe obo hai kheno norok nai tongdi chini Sampli TV, ang Sachwlang tei logi tongo Jintu. Obo hai kheno chwng kok salainai chini bwrwi phan kwrak borokni adongrok bai chwng borokno oro jaga gana o nugo. Hwnkhe borok tamoni bagwi phaikha, ma bo bahai khe phaikha, tamo khlainani bagwi phaikha chwng kok salaimani phasing thanai. Hwnkhe ang puilano swngna muchungo chini bukhuk okrano, norok obo hai khe tini bo bahai khe saimanwi tini borokni o nukhungo ba para o bo bahai khe sokphaikha? Hambai, puilano chini Sampli TV, chini media no hambai ma rio, omo hai khe chini bwrwi phan kwrak bodol bai borok tini chwngno logi riwi omo hai khlaiwi. Chwng tini omo hai kheno phai sokphaikha o nukhungo, takhuk khoroksani nukhungo. Bahai khe phai sokphaikha hinmale takhuk khoroksani khuktwi chwng miya koktwma mankha je omo hai Lila Prasad kamio khoroksa bemar kotor manjagwi je kwlai tongmani. Obono chwng koktwma miya o mankha, hwnkhe chwng tini no o nukhungo phai sokphaikha, bini a bemarno chwng bomo hai jwngjalo kwlaiwi tongkha, obono nainani bagwi chwng tini ma phaikha o Lila Prasad kamio. Hwnkhe chwng omo hai kheno phai nukha, bini belai kheno bemar kotor kwlaijak, omo cancer, omo hai bemar. Cancer bemar hwnkhe to belai uanama singsa, kirima singsa, o bemarno chwng kasui narwknani thangtani o belai rang puisani dorkar. O rang puisa borok biyalni bagwi tini treatment khlai maya. Tabuk swk jora borok nogono kwlaiwi ma tongo. Borok swkango omo hai kheno doctor o thangkha, kamini amchaini doctor o thangmani yagulo Khowai hospital o thangkha, aro sajago, GB sak ham nogo thangwi nini obo naijagwi di hin sajakmani yagulo, phiyaba borok thang malailiya rang puisa biyalni bagwi. Oboni bagwi chwng tini koktwma khwnamani logi logino chwng omo hai khe bini nukhungo ma phaikha. Bono chwng bahai khe chubai man, chwng bwrwi phan kwrak rok omono chwng chaitoklai tongo, bini a sak kaham wngwi bachana nungthun. Chwng joto sio rang ri kwrwi phano chwng chubalaimani bisingtwi, lepsa lepnwini bisingtwi, lukurokni kha tongmani bisingtwi, chubamani bisingtwino khoroksa tei khoroksa omo hai khe chubalaimani bisingtwino chwng tabuk nugwi tongo. Kwrwng kwrwng jagao hamyarok hamwi tongmani, phatar ha rogo twlanglai treatment khlai tongmani. Omo hai kheno bukhuk laisano kwbangma chini dophani lukurok chubalaikha. Teibo chubalaikha bukhuk Jasmine no, omo hai khe kwbangmano chubalai tongmani chwng nugo. Oboni bagwino phaidi joto Tripura hasteni chini bukung bara chini dopharokno ang obono koinai. Chwng omo hai khe khoroksa takhuk sak bemar kotor kwlaiwi sori naijakmaya wngwi tongmano chwng bahai khe chubalai man, obono chwng ma chaitoklainai. Jani jani chuktwi, jani jani mantwi, lepsa lepnwino chwng yapharlaiwi bini o sak naijak manani wngthun hwnwi chwng joto ma chaitoklainai. Chwng saimano teibo kanmung chumungni sai bwsak torkugo, bwsakni sai ba phiya langma torkugo. Abono chwng ma bujilaithai. Bini o yak kongsa tini hamya wngwi tongkha, phiyaba a yakno chwng tansui ma khibinai. Haiphano o yakni swlaile bini langma se torkugo. Yak kongsa kwrwi khlaiwi langmano chwng kasui narwk manmani abo se kotor kuk. Phaidi chwng joto oboni bagwino chwng chaitoklaiano. Joto kami kami amchai amchai chini joto takhuk tei bukhuk song khwnai tongnairok norok jotono omo hai khaiwi chubanani digio norok chaitoklaidi. O kami hinkha khe Lila Prasad kami, Khowai, Tulasikor Rajnagar, Batlabari amchai. Hambai aswkno.